haratau te mahi mō te hui taumata o Taikura. Hoki mai mātou ki a koutou. Heoi, ko noho tēnei kanohi kitea ki te poho o Ngāi Tahu Taikura mō ngā tau 20, ko Metapere Ngāwini Temepara Crofts. The memorable ones were Ingahoia here. That was the one that um, because she took us back to the war time when our soldiers came home. Um, and I'm talking about aroha. Nō te tau 2006 i whakatūria ai te tuakana o Temepara Crofts, a Kahurangi Aroha Rereti Crofts, i te kapa o Ngāi Tahu Taikura. E ai ki a Temepara Crofts, he kaha nō tōna tuakana ki te whakakōtahi i ngā hapū o Ngāi Tahu, pēnei i a Ngāi Tūahuriri, Ngāti Wheke me Kāti Huirapa. Aroha 20 years ago was our tutor. It was always family had to go and whether you cooked, whether you washed or did the dishes, but you still had to learn your kapa haka. And that's what she was all about. I've got my left hand up, my right hand's come from underneath, put it over the top. I ēnei wā, ko Puamiria Parata Goro te kaiwhakahaere o te kapa nei. Ko tāna, kei te ū tonu rātou ki ngā waiata o nehe, ngā waiata e mōhiotia whānuitia e ngā kaumātua. So these competitions that we're doing are from the 19, uh, the 1940s, the 1940s, 50s and 60s. E kororia he honore. My favourite part of being with our taikura, with our taua and our paua, is just spending the time with them and watching them reconnect to each other. Kua 20 tau te kaupapa, ā, he hīkaka nō Temepara Crofts ki te hoki atu ki te atamira me te tū ngātahi ki te taha o tōna whānau. Because it's the 20th year and our new uniform is black and green, but in respect to three of my sisters and my brother, I will go on stage this year and still in red, black and white and I will change my colour later. Hei āpōpō ka tū a Ngāi Tahu Taikura ki te whatārangi o Taikura hei te 15 miniti pāhi i te rua karaka i te ahiahi. Taikura! Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News. Ko te reo te take.